soð, þetta mix match milli soð og Guinness. Ég er hérna, hvað var að segja, þáttastjórnandinn í dag, Kristinn Guðmundsson. Þegar að þessi hvalreki sem kom á mína fjörur að gera þátt fyrir Guinness, þá fór ég beinustulega að hugsa hvernig get ég gert Guinness að einhverju íslensku. Og fór beinustulega að hugsa rúbrauð. Fór að prufaði ýmislegt og ég ætla að sýna ykkur hvernig ég á að gera það. Við erum mjög stutt hérna inn í stúdíónu í dag af því að við þurfum að fara út og finna hver og hérna og eldan. Eða bakan, þar að segja. Eða eiginlega gufusjóða brauðið. Kannski við bara teljum hvað er í þessu. Það er, svo mikið sem, rúgmjöl, hveiti, salt, matarsóti, lyftiduft, hunang og síðast en ekki síst, það var það Guinness sem svona setur þetta allt saman. Þurfum bara skál og það eru svo mikið sem 190 grömm rúgmjöl. Svona eitthvað. Og 130 grömm hveiti. Glemdi að teyra. Það er þá 190 plus 130 eru 220. Nei, 320. Svona eitthvað. Svo er það salt, ein teskeið, 1,25 matarsóta, ein kúið, ekki? Og ein kúið af lyftidufti, svona, og blöndum þessu saman. Þetta er hérna uppskrift frá ömmu minni. Eða þú veist, hún notaði ekki Guinness, hún notaði súrmjöl í stað fyrir Guinness. 330 grömm Guinness, það er 440 þessum, þannig að þið hafið 110 millilítra fyrir sjálft ykkur. Svo, síðast en ekki síst, þá er það 125 grömm af hunangi. Sérskar svona. Svona, þá er degið tilbúið og þegar við ætlum í hverinn, þá þurfum við að setja í svona mjólk en það leiðilega við mjólkina er að það er tappið hérna. Já, þessi á þetta er jólamjólk. Þetta er tekið jólin, en svo þurfum við förum út. Þá er það tekið einhvern tímann nær sumarinu, en ykkur kemur það ekkert við. Ekki fylla, af því að það var brauðið eftir að lyftast alveg heilan helling. Nú má bara fara í svona þriðjung eða svo. Þetta er svona tveggja mjólkufernu uppskrift. Það er bara komin tíma á okkur að fara út. Þannig að við sjáum við bara að handa við hornið. Við ætlum að fara að koma okkur út á Reykjanes. Já, við ætlum að koma okkur út. Þá smellum við þessi brón í og við þurfum síðan að bíða bara heillengi. Það er svona 12 tíma. En það er hægt að gera þetta í opnunum heima og þá gerir þetta venjulega bara á svona 80 til 100 gráður yfir nótt. Þá komið heitt rúbrauð. Svona ef þið hefði ekki aðgang á hver. En ég náttúrulega er búinn að þessu þannig að þú veist. Þetta er rúbrauðið bara tilbúið.
Þetta eina rúbröðið sem ég á. Ég má ekki klikka þessu. Yndisleg lykt af þessu. Ó, þetta nauðsigtarlag. Ginnur sem skín hann í gegn. Þetta nánast eins og orðið eins og kryddbröð, myndi ég segja. Það sem ég mjög hrifin af. Það fyrir ekki að pröfa einu með smjöri. Það algjört basic smjör og plokkfiskur. Stens þetta, geða kröfur af bara með smjöri. Ok. Guinness rúbröð er eitthvað. Og þú veist, já, þetta næstu ekki rúbröð, þetta eiginlega bara eins og bananabröð. Já, maður hérna. Ef þú pínu sætt, eins og bananabröði. Nú var hann til að vera með Guinness 0,0 hérna til að skola þessu niður. Ég gleymd honum heima. Svonlega önnur brakandi klassík. Síldin. Þetta er síld og Guinness. Það ekki eitthvað. Það eru með vantar smá lauk líka. Það ekki mikil laukur í sig. Mamma þið brjáluð. Ég held hún kaupið síld alveg upp á laukinn að gera. Jesus. Það ekki að grínast. Ég henni frá fyrir engin súrmjölk í mitt rúbröð. Bara Guinness. Vá. Vá. Víva. Svo erum við einnig viðbúti. Það smá tölunastar sem ég, það smjör, byrjum að smjöri, feykir, 24 mánada, hún alveg brótið með langaða smakkan. Svo fann ég þetta, beikon og brennivín kryddsulta. Hvernig svona? Lýst ekkur að þetta rúfrið? Ég held svemið þá. Þið getur sett hvað sem á þetta brauð. Og elska það alltaf. Þá ég held að bara þakka ykkur fyrir að horfa. Gaman að hafa ykkur með. Takk Guinness að láta þetta gerast. Gaman að búið í nýja þætti. Og bara takk fyrir Reykjanes að sýna þínar bestu hliðar. Ég er farið. Thank you.